Baru saya lah, bisa yang kena. Bula kek nya. Ake ko ni sebula ake dek bula. Eke ni ko ake dek bula. Umur nya hek lek. Emang eh aus. Tau dia. Dia dia. Disebut legenda tadi oh, lebih. Nangau lele makan. Mai Nalai. Okey, selamat malam semua ke datai sehari tu bisi datai ari Menyang, bisi ari Naman, bisi ari Julau, bisi ari Kenawit baka ke malam tu. Anak gue rangak dulu. Nyadi baka ke malam tu, engka bisi ke udah nemu nama pengawa malam tu. Nyadi baka ke malam tu kitai ka bisi pengawa betunang ku jaku kitai. Bisi ka nyebut nya besuak cincin ka malam tu, bisi ka enda nyebut nya beterang ka. Okey. Nyadi semua udah makai magang, sapa agi bisi ka lapar agi bisi kitai numpa ka dia. Nyamai enggau ke enda nya. Em tau tau complain lah ngagai empu rumah tu. Tapi ku rasa nyamai lah laban aku ke ngempu ga cik ga. Ok ngambi ke manah ke malam kitai baka ke malam tu nyadi aku ka ngangau ke orang ke empu pengawa dulu duduk dia nepi aya. Ok ngangau ke orang ke empu pengawa nama kebuah sehari tu pengawa kitai baka ke malam tu ok. Nama pengawa malam tu? Tau je lah jadi dia mesti. Ana gua yang empai ngangau. Gua empai ngangau ana gua. Nya engkau denganku. Semakin meri dengan wong depan dia. Okey. Kena ngepun ke pengawa sehari tu kitai deka besampi dulu kitai ngangkat ke aya tumbu iya nya aya Mawang ngangkat dulu. Aya Apai Muris tauka Cikgu Mawang besampi kitai ke malam tu. Selamat lemai, selamat malam. Jadi kitai tu mayuh enda sebaka, bisi Methodist, bisi Roman Catholic, bisi Seventh Day Adventist. Tang laban aku ke RC nitih aku meh kitai. Ok nyadi sama bela sunyi kitai lalu seretai kitai ngaga pener. Bala ari Sengan lah. Sengan ko sengan ni ka ba au bala ari Menyang au nyelai aku nyereh ke tu ngagai sida iya au. Ok terima kasih ngagai apai mo. Nyadi aku ngangkat ke bala ari Menyan dulu enti ulih ngangkat ke sapa tu Manjat ka. Ok iya nerang ke nama pengawa kitai baka peseri tu. Laban sik sepiak ari indu tu udah nusut ke sapa orang ke ditu iya nusut ari sepiak sapa pengawa iya sehari tu. Terima kasih MC. Nama aku jago lalu badu agi au. Ya meri selamat lemai. Ngagai kitai sebala ditu bala-bala tuan rumah, bala orang ke bekas cikgu ke indi cikgu besar, orang kereja perintah, kompeni semua diberi basa mega. Terima kasih San laban nuan enggau bala nuan udah nganti penatai kami tadi sigi aum tua bala kami datai ko 5:30 dai ku enda sigi datai kami. Terima kasih ga ngagai bala nuan. Udah kiruh bebala kami, kami datai enda lama duduk dulu dibai kita makai. Puji Tuhan kitai mujur. Nyadi tu enda tu nemu bejaku. Ti belagu pun nemu. Okey lah au. Munyi ko jaku Isai ko tadi. Au. Enda boleh kecah iya. Munyi ke jaku Isan tadi au penatai kami kitu ti iya jaku orang tuai. Jadi anak manuk kita meh ka aku natu jaku orang jaku kaul orang. Laban aku ke bisi anak bujang anak bujang selama tu mayuh anak bujang ku tu ke nombor dua ke nuan nombor tiga. Dua tiga. Nombor dua. Empat. Nombor dua nama mayuh anak. Tiga agi bedau. Au baru mayuh anak. Au. Sigi enda sampi meh kita begawai. Tapi rumah panjai ko piau sigi asuh orang pesek amat pesek belaki bini orang. Bujur menya pisan berapa bulan agi kitai nyukap gawai nyu bulih aku menantu. Jadi engku tu nyukat cerita anak bebujang. Au, indai pengantin, indai lelaki enggau indu tau ke ibuh ke nya. So, kitai sama meda kitu. Aaa sapa bagi seduai nyuak dulu aaa laki ngambi cincin dulu nyurung ke indu aa laki dulu aa laki dulu. Okey kita sama bala meda sabar. Okey, kita sama bela Lagu Sip lagu ne. Nadai belagu ah. Laban ba nyuat cincin ah nadai belagu. Enti ngintu hari pengada baru bisi. Okey. Ah. Mula jauh. Rasuk ke rasuk ke ngagai jari tunjuk tunjuk manis orang indu. Okey. Lagu ti dit. 2024. Kena lama dah. Au. Kira dua bulan tiga bulan dah agi.